Ia o te fia lava e toi whaafeilua i atu isi o tātou wa tunu. Ai usi mai ala whaafonga se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tau tua le loa pei mo le nei aso tofi. Se fuluma le luma o te sema. Lua afe lua se fuluma le lua. E to mua atu ia tātou tala. O se whaanoa noanga i le atu nuu. I le mali wai o se tina i le ainga o lona to lua. Ai o lea whaatu a mai atu le vai aso whaapitoa na matua i longa ai. Le tau mawhainga ale malo manisi o whaala tonga tu ma oti. O loo tau mawhaia polo kalame. Ma whaalau i loa e tau fia i le sauwa ino tina mata maiti i le vai aso nei. Peitai, o se tala whaaloa noa mai wi poti a leo leo i le nei vai aso. O loo whailoa ai le maliu. Ai lea o se tina, e whaasifuru iwa tau sanga i le ainga o lona to lua. O le ainga o le ua maliu, sa la tō longo ina le ofisa o leo leo. Pe ona sau noa i ai wapali. Ma e mai si umu masala i lua i sa vai. E whaisi na tele o manua i ona fōlinga. Ma o loo whaanga solo ai pea su enga leo leo. Ma e leo whaamauti mnoa mai lava, le ma fuanga o lona maliu. Ma o loo au fia ai le tino maliu o lea tina, i le lisi o le tino mali liu, o le awha atino ai ta o tonga. E iwa tino mali liu o le awha atino ai su enga a leo leo. Pe tai, o loo talia se whaamtalanga ale pule o maliu. Pe ono whaia se ta o tonga whaapitoa o le ali isa maliu mai sa vai, o na atoa ai leo o le to se fudu. O le hafiafi ana nafi, na whailo ai e le sui ko msina o leo leo. E taunu umai ai le fo mai whaapitoa mai fiti, e whaatino ta o tonga whaapitoa, o nisi o le atunu. Ua lewa ona fia i loa tonu le mafu anga o la tau maliu. E tu sai ma le tu la fono. O le a whaafia ina nisi o a inga. Ona o le a vave ona tu ina atu tangata o la tau a inga, mo la tau toe sauninga. O se vai tau o yu la yanga ia au kuso, sa wai le fo mai, o se tu langa e tau ngatale au maia, o se fo mai whaapea. Peitai, o le vai alofa lava o le matanga luenga i a inga e ona tino mali liu, ona o le umi ona whaatali, lea e mafu ai, ona tau mawhai e tu i le ofisa le lo ye sili. Ona o la tau, e whea ngai ma le process, e whai malanga mai ai le fo mai. E le ilewa ona malanga atu, ai o lea o le ato e talo sanga, ona o le si itia o ila tau ua mali liu, e mana o mia ai le whai au tau tonga. O le aso lua sifulu tolo le masina lava le nei, o le ato e tali uai le fo mai i lona atu nuu. Inisi o tātou tala? E le ofa atapu la ase numero, o se tupe o lo o mana o mia e le pūlenga o le laka piliki. I le leiti o foni ma le TV foni i le aso to ana inei. O le TV tasi, o le lango au tū fo i lea o le afa a moe moe. Ua e aise tō whai le komiti ma le lau o le laka pi. O le teimi nei, e te tau wai o na tongi maa ai tangata o le atu nuu, i le wha moe moe mo le toa Samoa. O le a amatalia i le aso sfurufitu, o le aso to ana inei, mai le valu i le tae au, mo upolu masavai. E iai le polo kalame, ua mai a ona whaata atia, pe tai, e ono iai suinga, e fua i tūlanga, e wheo a iai tama pe a taunu umai i Samoa. O le aso lua sfurufitu i le pō, e taunu umai iai le au e la tunu i to tonu o Samoa. O le aso ata e ao o le au musaina ai le malu pa ia o le kalesia katoliko i le pea. Ma o le a moli mawina e taitai o le kalesia, wha apea le malo, wha atasi ai matama whanau o le kalesia i Samoa nei ma tunu umai fafu. O se ngaluenga sa tangi lava i lima, o le kalesia lo na wha atinoina. O le pō na pō sa moli mawina ai, le pō siva le kalesia. Le fō ai le atunu, ai mai se lava i tama whanau o le kalesia. Ai o le tai au na le la, sa wha atino ai ta alolo. Moli mawina ai fo ile mātang o fia o lea wha moe moe. O se fia ngatele lea i le tai o le kalesia. Ona o le a maea le malu pa ia o le kalesia. Ia e wha ai ua tfo ia tātou pū le tino le nei aso. Inisio o tonga o saunoanga mai le afionga le tai o le itu o loo ngai le malo. Le sunga ia tula epa, Dr. Sailele Maliele ngoi. Kala fia i nai tātou au na kapi. Rea sau kena ngā kako fiku renga mālo mai Afrika. Isa? Mkua mawa e ai kaloa le ma Afrika sakuna po. Salo o se kalonga mawa kere feka. O fakusa kalonga le mungisina. Le mawa e feka ma Afrika. O lai wheko komo Afrika. E mara wai aku ako. Ko me hofi kaka. Ele o mai ngai kape
Aku kaya kunga ko fo wika umaya. Ya ka Afrika ni fale ko la ko. Okay fa malo kam ka fa malo ko ya Brian la ko. Ya ma la to tu la sao. Ole na mau ya ko the fitness level. My kilometer tasila na mata ke. Tulanga le ka bukamba ma kolegi ngale social info world walk. Lena kwa ma musili ko mai. Maso umorki wala maso nga. Tahu tele sama kiri kalong o vaya pulpua kakao mela ngale o vaya puai a New Zealand ma South Africa o puai nga puai ai kwa puai salo kwa o ai ya ki wala na malo sikene na fe malo si vai man an kwa ma o le o da tawin na na ka kami ke wino kilo kingo vale ngai ka au kwa malo si a o la to si ngai fai malo si mo se le ile turanga le awana mai o fenga ko le ni ko wale yo so maso ka o ke ya ga umai ko aba body I ya ga I mo whaka ngai ka wau. Ia o lalo le apps, core muscles. Lewa ni le pui ai ke le ko konga ka working. Ia mamela o malusi maso o ngā bai. Ia lama ho le ka mo. Ia lama ho le maso le wa inga le scan. Ya. Aku peo ma bolu ko ni kala ko ni aku kile mama. Era o film. Fa ko sa pe fesi. La do. Atono vai ngai lua mea tau talonga fa nga tamal ni tau sa. O le to sa mo. Ia mo ka ko fikula le o maurunga tulanga o ia. Ia. Lo fiong fatto male lì. Lo fiong PlayStation lo capi. Ya le tula in mai nei faman vianga tite. O se ma ne ka lo fiong. Leo na amatovia o mal comiti. Ya me suele pule tu silvi mala fangalo. E pawal mato mea mai ai o le wha marusiau. Ari e koe ngā upu I e umange wā kiri basu maso ai makamaiti ma koa I loko. Ea e lau e le mato wheno inga ma te tō fitu. E kanyuhuri o kore. Ya. Ma wawara kai mi kore. Le fai a onga le ang shiba piko kele anga mang malo. E o fai ngai filinga mang malo e kore. Ya, avelo ma ka coach. Era la sono ma ukala mo ya korin mala wako. Ya. Kalwaya le fai ko so. E fai la si ma foma ya na ya upungave. Au faro ko. Wangango ya korin na pe fa ko si ko o I kon wala le ya fo.
e kupu e whawhika. O leo ka aloka makiri mawhawhau kone. Ia, o maino e lesi ka aloka. Whane kongfo. E koua maino, o nā ala tūranga o e tātua. O le lao te mawhawhau. O le te peifong. I se mea voi nene kau kawa pai foi makongi, wai makele o ka alo o ka mai. Ia whakwara o lau pia, i ni ki o foi ngai kama. Ngai kama kia, a whakusai au a Nusila, rāko ka whanonga, oisi alo ia. Oisi o nae whaira ko whanong kikiri, a ngā kamu kama. E ngai ngā ngō mai a kore koe a o ngā o roa, whai mamaka, ia, o mea, ia o e mawhai ngai ka maki rin kai, e mawalunga lea o onga. O lea nao sau nei, ko muspe parau kana. E kai wala o mai, o la whai le protest. E le vainga lea ua maka ngāra ko. O la whai la ke, ia o wala ua roa. O mai. O iau kau le kike. E asi se pesa. E se me ko kau ke fua ane fia roa ka kalo o rai o kalo. E le mwhai o ngā whau o pēr. Nā la kia kilo aku. E le kalo. Le ngaka i ngā kou le fet. O ke vai aku kilo kei. E ke lai me kamo e mai ale whiki aru le akoa e kuke le pue ale le mai ai moko pala ai e mai se ale mea sa kau kiki e le po e lai ko kam whai ai e run le po a whana e se shoko e le titi ala o whamawai me nge na le ko kene kamat e pe ore mili ali o wa kire foi ko whakena. E se whakari ala si o walau. Si leo le foi o paki. Paki voi le sa kare la ua pia le la e sa kimi le sa mawhia. Paki sa, paki. Ia so voi o whea onga e Ellen Gray, ia auto, ia wapia. E makua, yo, makua le. Ala upua. Ellen Gray foi le kalawa koe au kou. Pea, o inga whaiko koringa e mei whare kou. E ke maa e whaimai. Whaimai ngai au upua le sinara loko lauri. Ia sauloma. Mo upua le Afkasini, sorry. Anga le kalar mele anka pe kasi o ko. Okay, lo ko makura o ko la vai fo. Ele makara o. Anga pa wai o pole e a foi. E fa no moi kama. Va kula o pula ga ko ko ya ko. A o le ko ya ko. E va kule. Le upule. Le mo feia. E pe e a foi e se o loro falo longo pai ko makua. Ia o le nasi o tonga ini sio tūlanga o mea o tutupu sio tātou watunu i Samoa nei mō lo si le fia. Mai le tau tua le loa pe i Samoa, whaafetai tele le mafuta mai, tō whaasoi fua.